Tidak kesanang ladape minantu baru Otak-otak takotiang di pantak sami salimbado anak rancak minantu santiang kanyang tamakan mande memandang nyona ya Pak. Dagu dagabu dipadati sare mamuek buah palo ladape kandak dalam hati jangan manie mau kayu elok kabalai kepaninggahan bulia mamilia ragi kain elok bangkalai disudahkan pado mencari kanan lain kok kapasa balilah kain Bali merekan panjang limu kalau dikisah kanan lain tentu tabedo nanti ngako layang-layang si malin deman bari baiku bakapalu pandai-pandai menjago iman di dunia banyak godaannya wangku aji duduk di mirat kaki bajuntai kaduonyo dikaji dunia jo akhirat samu dipakai kaduonyo Osalido pasaba belo kaki dale jalan bungo pasang kalau dipandang sarugo elok tapi kamasuk amalan kurang batang pitulo tapi labu diambil anak ramalala masuk sarugo pae joi mantagu sabab narako belaku awak tujuan karambia dari pakai janganlah 6 sampai pulang sipai 20 nak dipakai janganlah iman dipakurang pulau Pandan Jawa di tengah di balik pulau Leyan Soduo wancu badan di kantong tanah budi baya indak kalupo rami balainya urang piyaman Ramine anak le mudo-mudo kok nyampang menjadi rang pare mandidu ikan mati kok kanayu pae ai mana paje lai ba tu terlalu ya Mancalia isu akan luang kabalai awak taraga manggalela do mancalia bisu ado marapulai awak taraga maulangnya berapa? Putia barenyo moro labu aden tanah badarai pulo lalamo badinya ina batambu ade lagai tak ada orang naniyo tuai babua jatuh banyak ense garete pasa pintu anak kunci bakuro-kuro kolai juo mande kabaminantu cari urang sarupo ambo api-api 1001 angko 1 muko balakang pilih ada mande manonan katuju rancak dipilih dan bajang gue panjang ayam jala tabang ke kandang tibo di kandang batu kok limu biala botak biala bajamang ngati kok kanai kabahaju tuai nan kalumut jo balai baru dalam daerah Rangkuranyi babelok jalan ke Padang ko ambo iyo guru tapi lai guru tio bulan manarimo gaji pembali bare dapet jo dendang lai kapakan lai kakuranji bali lontong kue kan sate dijuari pasa alai lai tio bulan tarimo gaji gajinya potong orang DPD SK Tubana olah tagadai apa tagadai kadale Pak Ji oh Padang Panjang Masimpang Ampe Pabelok Jalan Bukit Surungan Naluran Oto dari Padang Rami Manjalang Sanjorayo
Ado janjang kaden tingke ko cocok pulo jo paretongan biala dinindak babalik pulang dimungo oleh sajo salamonyo di Naleh ka? Asal dapet badan kalapai biala indak ingololong kaulak karang jadi juh. Oh asal dapet pajangwit kama makai biala indak saja jolong borono sorang jadi juh kalau dapet badan kaladang ke banda bue arilah sanjo ko dapet nama anak seorang tentu lampe anak kita laki guna Lugu sariat kualolingan pandan sepanjang waronyo buruk coba tolong langgang gam ayat kopi tola dingin jupai